Hey. Hey, øll somul. Góða ólavsøku. Og vælkomin til 18. fólkafundin á Doktaragrund. Ja. Og takk fyri øll tey, sum møttu upp her á Doktaragrund í dag, hóast umstøðurnar. Og eisini tey, sum fylgja við heima gjøgnum livestreamingina, sum er fyri fyrstu ferð í ár. Ja, og hóast korona, so hava vit líka sum nøkur tilmæli, vit royna at fylgja, sum vit gjarna vilja takka tykkum fyri at hjálpa okkum við at fylgja. Og tí vilja vit minna fólk á at royna at halda frástøðu so gott sum tit kunnu. Og eisini tað at halda tykkum til tey økini, sum tit standa innanfyri. Og maskan, hon venda vit tí bláa úteftir. Og tað hvíta her uppi, so tit kunnu koyra tað móti nøsini. Ja. Og so vilja vit eisini minna fólk á, at hóast tað kann vera líkasum freistandi, so ikki at drekka snaps frá hvørjum øðrum. Tí tað, jú, sjálvandi, tað er ikki so gott fyri smittuvandan. Ja. Og sjálvandi, so eru umstøðurnar í ár øðrvísi, men fullveldisandin, hann er tann sami, ja? Yes. Ja. Og sjálvandi korona hevur víst okkum nógvar forðingar, men vit hava eisini sæð nógv møguleikar gjøgnum tað. Møguleikar sum at vit síggja, hvør tað er, sum veruliga byggir land, og tað er, at tað eru føroyingar, sum byggja land hvønn dag, og tað er vit, sum hava loyst hesar forðingarnar, og eingin annar. Yes. Og tað er takkað verið tykkum øllum, sum eru her í dag, og tey, sum sita heima gjøgnum livestreamingina, at vit bera Føroyar fram á ímóti einum frælsum landi. Og, ja. So hava vit fingið nógv fantastisk fólk í dag, bæði bera fram røður, lesa upp yrkingar, tjaldur, og so sjálvandi eisini Joe and the Shipboys at spæla nøkur feit løg fyri okkum. Yes. Og vit fara at byrja við, at Oddmar kemur at lesa upp nakrar yrkingar hjá Rúnu Hoydal Brimnes um veðurlagið. Og síðani so fer Bjørk Sigurðsdóttir Lamhauge, okkara nevndarlimur í Unga Tjóðveldinum, at bera fram røðu. Og so hava vit eisini nøkur løg frá Joe and the Shipboys. Og eftir hetta her, so fer Karl Johan Jensen, sum er fastur táttur hvørt ár her, at bera fram tjaldur við eitt sindur skemtiligum tóna. Og aftan á tað, so kemur okkara løgtingslimur Beinta Løve at halda røðu. Og so sjálvandi, so enda Joe and the Shipboys við einum braki, og so verður tað eisini okkara tjóðarsangur sungin sum vanligt. Og eg vil gjarna biðja Oddmar koma upp og lesa yrking. Yes. Bjóða hann vælkomin. Ná ja. Halló, fyrsta yrkingin, sum eg fari at lesa, eitur Vektin. Javnvágin hvørvur, vekturin liggur hóttandi og vippar, meðan menniskju royna púra vónleyst at heinta smá plastikkpetti at liggja á endan. Tí tey kunnu tey vigast og síggjast. So hava vit verið úti á Sandagerði. Á mynd av ein skrøddum posa, einum spreingileidningi, glorian er pussað. Og nú er klárt at tendra ovnin. So tey røsku kunnu fáa ein stóran tallerk av kjøti. Tilveran verður pakkað inn í plastikk. Vit síggja ikki ósjónliga tunga lagið av toku, sum leggur seg tjúkt fyri eyguni. Tað verður tjúkkri, sum tíðin gongur, og sum var lívið eitt ævintýr, kasta vit alla ábyrgd yvir á hini og velja at trúgva, at endin altíð er góður. At vit einaferð vakna úr stóra orkubrúkinum, liggjandi á einum grønari glasfløtu, har alt aftur er í javnvág. Men yvirforbrúk og javnvág hanga ikki saman. Og lívsgóðskan, hvaðani kemur hon? Ein svullur, ið veksur við fullari ferð. 7 milliardir av ivrigum krabbakyknum. Vøkstur er slagorð. Ein innanhýsis bardagi, eitt kaos av einari aðrari verð. Jørðin er sjúk. Ella er hon? Menniskjan ger sjálvmorð, størsta fólkadráp í søguni. Merkt av gramleika og sjálvsøgni, men jørðin verður tá kanska at enda frísk. Land, ið er so vakurt, men sum ikki vil síggja ferðafólk. Oyggjar, ið eru so ymiskar, at tær ikki kunnu finna eitt felags stev. Náttúra, so full í orku, sum ongantíð kemur nøkrum til góðar. Trúgv, ið er fevnandi, at ikki er pláss fyri øllum. Fólk, ið eru so vitandi, at tey ikki vita, hvat tey sjálvi duga. Búskapur, ið er so heitur, at hann ikki kann verma øll. Sum trøll velja vit at taka frá øðrum, hóast vit hava ómikið í egnum heimi. Men vit eru hóast alt so lítil og neyðarslig. Takk fyri meg. Vit takka Oddmar fyri upplesturin og Rúnu fyri hasar fantastisku yrkingarnar, sum er hugvekjandi og fáa okkum at hugsa um bæði núverandi støðu og framtíðina. Og nú fara vit at hoyra okkara nevndarlim í Unga Tjóðveldinum, Bjørk Sigurðsdóttir Lamhauge. Hon hevur fyrireikað eina røðu fyri okkum, so eg haldi, vit fara at bjóða henni vælkomin upp her at halda røðu fyri okkum. Bjørk, kom upp. Hello. Jesus pápi signi teg. Gott kvøld, góðu tit, og góða ólavsøku. Takk fyri, at tit eru komin í dag, og takk til tykkum, sum fylgja við her heima. Og takk til Unga Tjóðveldið fyri at skipa fyri fundinum, hóast snedigu umstøðurnar. Seinast eg kekkaði, so vóru 36.547 fólk í Føroyum kannað fyri korona. 220 teirra fingu staðfest sjúkuna, 188 gjørdust frísk, átta eru enn í sóttarhaldi, tvey eru júst innløgd og heldigvís er eingin í Føroyum deyður av korona. Fylgjurnar av sjúkuni vóru fleiri. Millum annað at fólk lærdu seg rætta mátan at vaska hendurnar. Fólk funnu út av, at tað í veruleikanum ikki er neyðugt at flúgva til Keypmannahavnar og London at fundast hvørt einasta vikuskifti. Allir føroyskir skúlanæmingar fingu talgilda heimaskúling, og Føroyar funnu partvís upp á egna koronastrategi, og harvið prógvaðu enn eina ferð, at vit nokk skulu klára okkum uttan danaveldi. Men eg eri ikki komin fyri at snakka um korona. Eg fari at tosa um nakað heilt annað. Eg havi valt at kalla hesa røðuna "Øll kunnu bjarga heiminum, serliga tjóðveldisfólk". Fylgja tit væl við komandi minuttirnar, skilja tit kanska hví. Ella, tað er nokk so eyðsæð, men líkamikið. Vit hava ein bardaga fyri framman. Ein bardaga, sum vit ikki hava ráð til at tapa. Hetta er eitt stríð, ið fevnir um øll fólk, øll lond og allar heimsins mentanir. Hetta er eitt stríð um og fyri framtíðina. Vit mugu stríðast og berjast fyri umhvørvið, himmalin, havið og náttúruna. Trupulleikin er tann, at vit brúka meira enn vit hava, og vit brúka nógv meira enn vit hava brúk fyri. Náttúran megnar ikki at niðurbróta tað, sum vit brúka og forbrúka. Vit hava rent okkum inn í ein vegg og eru kavað niður í eitt svart hol, har nærum eingin vegur er aftur. Leggið merki til nærum eingin vegur aftur. Náttúran, umhvørvið og veðurlagið eigur at vera í einari varandi ringrás, men náttúruserfrøðin og granskarar innan økið eru allir á einum máli um, at vit menniskju skapa eina ójavnvág við øllum forbrúki og útláti okkara, og vit skunda alt ov nógv undir umhvørvisbroytingarnar. Og vita tit, hvørjir størstu syndararnir eru í mannaskaptu umhvørvisbroytingunum? Vesturheimurin. Og Føroyar eru einki undantak. Men náttúrugranskingin og serfrøðin sigur eisini, at vit enn náa at bjarga heiminum. Í løtuni stjala vit tíð og orku frá framtíð okkara, men vit náa at vinna tíðina og orkuna aftur, um vit veruliga stríðast. Men hvussu loysa vit trupulleikan? Fleiri føroysk átøk eru longu í gongd fyri at minka um útlátið og burturkastið hjá okkum ørkymlaðu borgarum. Og kommunurnar og aðrir stovnar eru framarliga á hesum økinum. Og hetta er ordiliga gott. Tí vit skulu halda áfram við at víðka um hesi átøkini. Men ábyrgdin eigur ikki at liggja á okkum ørkymlaðu borgarum. Gaman í eru vit ein stórur partur av veðurlagstrupulleikanum, men føroyska umhvørvið er føroysk ogn, og tískil eigur landið, nei, eigur ábyrgdin ikki at liggja á tær og mær, men á landsins myndugleikum. Men tað tykist ikki sum taka myndugleikarnir veðurlagstrupulleikan í nóg stórum álvara. Tað tykist ikki sum politiska skipanin veit, at heimurin livir av læntari tíð. Tí noyðast vit ørkymlaðu borgarar at taka sakina í egna hond og skapa eitt systematiskt, úrslitagott átak, ið fevnir um allar føroyingar. Ella okkum tørvar faktiskt bara 3,5% av øllum føroyingum. Erica Chenoweth, professari í stjórnmálafrøði frá Harvard-universitetinum, granskaði frá 1990 til 2006 øll sløg av politiskum kampanjum og kom til ta niðurstøðu, at nummar eitt, friðarligar kampanjur fáa sum heild dupult so góð úrslit sum ófriðarligar kampanjur. Men eg haldi ikki, hetta er so relevant fyri okkum. Men nummar tvey, allar politiskar kampanjur, sum fáa mobiliserað 3,5% av fólkatalinum, eydnast. Vit eru 52.562 fólk í Føroyum, sambært Hagstovuni, og rokni eg rætt, skulu vit bert mobilisera 1839 føroyingar í veðurlagsstríðnum. Men hvat og hvussu mobilisera vit føroyingar í umhvørvisstríðnum? Jú, vit kunnu deila strategiina upp í trý ymisk punkt, sum øll kunnu taka lut í. Nummar eitt, vit skulu vera nógv. Nummar tvey, vit skulu vera sjónlig. Og nummar trý, vit skulu skapa og leggja trýst á landsins myndugleikar. Øll kunnu bjarga heiminum, serliga tjóðveldisfólk. Tí tjóðveldisfólk og loysingarsinnað sum heild hava mangan staðið á odda, tá tungu tøkini skuldu takast. Millum annað hava vit staðið á odda, tá yvirtøkurnar skuldu fremjast, fiskimarkið, undirgrundin, skúlamál, almannamál, umhvørvi og havumhvørvi og mangt annað. Eisini settu vit javnstøðulógina í verk. Eisini valdu vit, saman við Javnaðarflokkinum, fyrstu kvinnurnar inn á ting, og henda sama kvinnan, sum var vald inn fyri Tjóðveldið hetta árið, var eisini tann fyrsta at fáa umhvørvið fest á eitt samgonguskjal. Og nú er tíðin komin til enn eitt tungt tak, har vit tjóðveldisfólk enn eina ferð mugu standa á odda. Men fyrst mugu vit prógva, at vit vilja taka ábyrgd av egna landi okkara. Vit mugu prógva, at vit eru klár til at arbeiða hart og stríðast fyri tí, sum er rætt. Vit mugu prógva, at vit megna at skapa sosialar samgongur við restina av teimum 3,5 prosentunum av Føroya fólki. Vit mugu prógva, at vit megna at geva fyri síðani at fáa. Vit mugu prógva, at vit eru errin av Føroyum. Vit mugu prógva, at vit klára hetta saman. Tí hvat eru einar frælsar Føroyar í einum doyggjandi heimi? Vit mugu enn eina ferð standa á odda. Vit kunnu bjarga heiminum, tí vit eru tjóðveldisfólk. Takk fyri. Túsund takk, Bjørk, fyri røðuna. Og nú fara vit víðari til nøkur løg, sum Joe and the Shipboys er komin her fyri at spæla fyri okkum. So eg haldi bara, at tit skulu geva honum eina stóra hond, og so fara teir at byrja nú. Bíða, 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 tit, bíða, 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 bíða. Hvat fuck sker her beint? Fyri, Fyri, Ó, halló, tit. Vit eru Joe and the Shipboys. Tit byrja bara. You are no achiever! Take a left hand! You're not proficient in anything! Your principal will pass you! Your knowledge is surface level! Please seek help! Please seek help! Please seek help! Please seek help! Your friends don't like you. Your partner is cheating on you. You are nothing to offer. You think you seem interesting. You're not well liked in general. Please seek help. Takk fyri. What can I say? Kill all gays. We're just men, but that's it. Don't make me bleed, kiss my feet. Please don't fight, it's my right. Everyone is getting triggered, but not me. I pull the trigger. Now I'm feeling and just near. Give me a break, it's just my tape. I'm the racist, you're a fascist. Don't be bigger, I'll pull the trigger. I'm not a snowflake, I'm not getting triggered. You're a snowflake, I pull the trigger. I pull the trigger! I pull the trigger! I pull the trigger! I pull the trigger! Takk fyri. What if you were swallowed? Your words will sound so hollow. Her body, her choice. Listen to her voice. Fuck your principles. You're against abortion. Wanna masturbation. One seed, one life, give it to your wife. Fuck your principles. Development matters. Yeah. Kill your darling. Takk fyri. Oj, tað er gott at síggja tykkum øll her. Hesin sangurin fer út til øll tey, sum halda, tað er ok, at Pride ikki var hvørt ár, sum tað ikki var tá fyrradagin. Hann eitur Closeted Homophobe. Think it's gross when two boys kiss. You're ashamed of your kid. You wonder why there's no straight pride. You say gay instead of bad. Closeted homophobe. Closeted homophobe. Closeted homophobe. Closeted homophobe. Takk fyri. Trust them again. Trust them again. Trust them again. Trust them again. I tell them to stay woke and up to get a stroke. You don't care about cancer, you just need an enhancer. Trust them again. Trust them again. Trust them again. Trust them again. The system is fucked, but it's not protesting. It's leeching. A miracle cure, just stop. Why do drugs? You're a grown up. Trust them again. Trust them again. Trust them again. Trust them again. Takk fyri. Macho man. Macho man. Macho man. Macho man. Pride is weak and your dick is small, but you're a man and you wanna feel tall. You slut shame because you got rejected. All women are bitches 'cause you feel neglected. Macho man. Macho man. Macho man. Macho man. You eat steak to trigger vegans. You're not gay, you chug beer cans. SJWs try to steal your rights. You feel bad when you watch girl fights. Equality is for snowflakes. They're asking for it, that's your take. You identify as an attack jumper. You are macho man. Elbow dropper. Macho man. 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 Randy Savage. Takk fyri. Ok, øll mannfólkini her beint. Hondina upp, viss tit hava brjóstvortur. Hevur tú ikki? Hondina upp. Hevur tú ikki brjóstvortur? Jú. Jú. Ok, nokk so nógvir. Og tit konur, hondina upp, viss tit hava brjóstvortur. Ok. Ja, ok. Øll her beint. Tey, sum føla, at tey kunnu fríliga ganga í sínum brjóstvortum frammi, koyr hondina upp. Hesin sangurin eitur Don't fear the nipple, free the nipple. Don't fear the nipple, free the nipple. Most of us got two, half of us can show it. Beautiful and natural, fuck your sensibilities. Don't fear the nipple, free the nipple. Don't fear the nipple, free the nipple. Please don't objectify, they're not meant for your eyes, they're just nipples. What's the fucking deal? A woman feeding her child, that's not a whore make. Beautiful and natural, fuck your sensibilities. Don't fear the nipple, free the nipple. Don't fear the nipple, free the nipple. Takk fyri. I used to worry about what people thought about me. Now I couldn't care less, as you can plainly see. They said it was stupid. They said it was strange. Well, maybe I am, but I will never change. The world may not like me, but that's okay. There's only one thing I got to say. Okay, tit mugu syngja við. Fuck everybody! Øll somul. Fuck everybody! Fuck everybody! Fuck everybody! People talk about me, a bunch of dirty liars, and they laughed at me till they made me cry. But now they can all just kiss my ass. 'Cause I found myself, and I'm such a gas. The world may not like me, but that's okay. There's only one thing I got to say. Okay, øll somul. Kom nú, kom nú, kom nú, kom nú. Fuck everybody! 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 Fuck all of you cocksucking motherfuckers out there. Oh, Gud bevare Danmark. Hatta var super, halda tit ikki? Gev teimum eina hond eina ferð afturat, haldi eg. Og nú hava vit ein sum er fastur táttur hvørt ár á Doktaragrund, hvussu er tey seinastu nógvu árini. Nú kemur Karl Johan niðan at lesa tjaldur upp. So bjóða honum vælkomin, gev honum eina hond. Ja, gott kvøld. Tit síggja øll so røvaraliga út, haldi eg. Tað kundi verið landsfundur hjá Fólkaflokkinum. Kanska Sambandsflokkinum, hvør veit, tey siga, at teir stóru bandittarnir eru her. Sum eg vil siga. Hetta tjaldrið, sum eg havi skrivað í ár, tað byggir á eitt gamalt tjaldur, sum er um eina konu, sum gevur klæðunum hjá sær onnur nøvn, enn tey eiga. So til dømis hesin hatturin er ikki ein hattur, men ein nýføroysk húgva. Og hetta her er sjálvandi ikki eitt regnskjól, men ein frástøðupinnur. Og hetta eitur Eingir dummir hundar. Frebbar valdir í fremra stavn, ráð er nú at rýma, fáa øllum eitt annað navn, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Veljaran kalla teir Vinglýring, ráð er nú at rýma, varpini kalla teir Nikkeling, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Frælsi kalla teir frið at tiga, ráð er nú at rýma, framtak kalla teir óvit stiga, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Samhald kalla teir skattarán, ráð er nú at rýma, sparingar allar eitt Guds lán, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Rættvísi kalla teir rubbihaft, ráð er nú at rýma, ríkmansvilja framburðskraft, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Broyting kalla teir bræsin fjas, ráð er nú at rýma, bústaðir kalla teir alment fræs, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Ójavna kalla teir almansrætt, ráð er nú at rýma, annað kalla teir mentapjatt, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Vinning kalla teir viðurgerð, ráð er nú at rýma, váði siga teir øvund er, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Fákapping kalla teir Føroya val, ráð er nú at rýma, fiskin teir siga hvør eiga skal, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Ja, tilfeingi rópa teir reiðarapart, ráð er nú at rýma, rukkuna kalla teir tjóðarskart, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Útlendsk kalla teir innanfrá, ráð er nú at rýma, óheft kalla teir svikaráð, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Lógina kalla teir lætt umkring, ráð er nú at rýma, lygnina kalla teir sanniling, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Hølgar kalla teir hentligar, ráð er nú at rýma, hugla um teir so klientliga, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Spilling teir kalla sín trygga karm, ráð er nú at rýma, uppboðssølu tann størsta harm, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Skin og skil kalla teir einki nýtt, ráð er nú at rýma, satt og logið líka vítt, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Stuldur teir kalla sítt skenda boð, ráð er nú at rýma, sømd og æru tó hvørki so, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Hykli kalla teir kristnadóm, ráð er nú at rýma, men kristin virði tó innantóm, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Veðurlag kalla teir vandaleyst, ráð er nú at rýma, vita nógv betri enn allarbest, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Ríki rópa teir felagsskap, ráð er nú at rýma, ræðisloysi eitt ermagap, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Svik teir kalla so ein snildarleik, ráð er nú at rýma, samvitska altíð politisk veik, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Seg sjálvar teir kalla skilamenn, ráð er nú at rýma, standa saman sum brendar tenn, teldu so talvið um fólksins ogn, tað var barasta deyðalogn. Takk fyri, Karl Johan. Og tú verður heilt sikkurt boðin aftur, líka sum tey nógvu mongu árini. Ja. Og nú kemur Beinta Løve, okkara løgtingskvinna, at halda eina merkjara røðu, heldur. So nú gevið henni eina hond. Beinta, kom. Takk fyri. Góðu føroyingar, góðu ólavsøkugestir. Og í ár eru 20 ár liðin síðani fullveldissamráðingarnar. Og í øll hesi her árini, so hava tey bølt oman á fundarfrágreiðingum. Men fyrr í ár, so eydnaðist okkum at fáa hesar her almannakunngjørdar, og har gongur sjón fyri søgn. Danir virdu ikki Føroyar sum eina tjóð. Táverandi danski forsætisráðharrin, hann vildi ikki so frægt sum siga orðið. So høg er virðingin hjá donskum politikarum fyri Føroyum og føroysku tjóðini. Góðu áhoyrarar, ríkisfelagsskapurin, tað er eitt orð, sum vit javnan nú hoyra í fjølmiðlunum og millum politikarar. Men einki eitur ríkisfelagsskapur. Tað eitur tað danska ríkið, og har eru Føroyar eitt hjáland. Tá tað so verður tosað um, at hesin her sokallaði ríkisfelagsskapurin, at hann er eitt samstarv millum javnsettar partar, so er tað, orsaka orðingina, so er tað tvætl. Tí tá ið lond eru javnsett, so hava tey líka nógv at siga, og so hava tey líka so stóran avgerðarrætt allastaðnar. Men føroyskir politikarar sleppa ikki á fund við útlendskar politikarar ella politikarar úr øðrum londum, tí ein danskur uttanríkisráðharri má altíð vera við sum anstansdama. Sjálvt sambandsløgmaðurin, hann sær nú, at danska ríkið er eitt haft um beinið á Føroyum. Og í løgmansrøðuni í dag varð sagt, og eg endurgevi: "Tí er neyðugt at beina burtur allar uttanríkispolitiskar forðingar í viðurskiftunum við Danmark." Hatta segði ein sambandsløgmaður, og svarið upp á hetta, tað er púra greitt, tað er loysing. Tað ber ikki til at tæna tveimum harrum. Bara Føroyar kunnu røkja føroysk áhugamál. Sokallaði ríkisfelagsskapurin, hann minnir meg mest um ein ungling, sum vil sleppa at royna at koyra bil. Hann situr við síðuna av foreldrunum, sum sita við róðri, og so viðhvørt so lova foreldrunum at halda við einari hond í róðrinum. Men tað er framvegis foreldrini, sum sita við róðri, og tey sita í spitaranum, og tey sita við bremsuni. Men hóast tað, so heldur hesin her unglingurin, at tað er hann, sum koyrir bilin. Føroyar eru ikki nakar unglingur. Føroyar eru vaksnar, og Føroyar skulu seta kós og stýra. Vit skulu ikki bara halda í einum róðri, sum onnur stýra. Góðu áhoyrarar, tit ungu, tit eiga framtíðina. Tit hava í stóran mun merkt avleiðingarnar av koronu. Tit sluppu ikki í skúla, tit sluppu ikki út at vitja vinfólk, tit sluppu ikki í býin. Gerandisdagurin, hann broyttist rættiliga nógv. Men júst gerandisdagurin og hetta her persónliga frælsið, tað er ein hornasteinur í fólkaræðinum hjá okkum. Vit hugsa kanska ikki nógv um hetta her við fólkaræðinum, tí tað er bara har. Men tað er tað ikki bara. Vit síggja í nógvum londum, eisini í Europa, at fólkaræðið er undir trýsti, og summastaðni er tað nærum við at verða avtikið. Og tá er vandi á ferð. Fólkaræðið, tað er framtíðin hjá ungdóminum. So er tað vit, sum eru tilkomin, sum skulu tjúkla um hetta fólkaræðið, so tit ungu eisini kunnu liva í einum fólkaræði í framtíðini. Men tit ungu, tit eiga eisini ein stóran leiklut í hesum her. Eg eri errin av, at Tjóðveldið hevur ung fólk, sum á hvørjum ári skipar fyri hesum her fundunum her. Tey taka lut, og tey kjakast og skipa fyri tiltøkum. Men samstundis so vóni eg, at øll ung í Føroyum, sama hvønn politiska lit tit hava, farið aktivt inn í ungmannafeløgini, takið lut og farið upp í flokkarnar. Tí á tann hátt, so styrkja vit og fáa eitt uppaftur sterkari fólkaræði, og tað er so umráðandi. Vit mugu halda fast við rættin at siga okkara hugsan og rættin at savnast, sum vit gera her í dag, og rættin at stýra okkara egna land. Góðu áhoyrarar, Ólavsøkan, tað er okkara tjóðarhátíð, og legg merki til orðið tjóðarhátíð. Tí Føroyar eru ein tjóð. Men vit skulu eisini vera ein sjálvstøðug tjóð, har føroyingar altíð eiga evsta vald. At vit vilja vera sjálvstøðug og ráða í egnum landi, tað merkir ikki, at vit ikki eisini vilja samstarva við onnur lond. Men skulu vit samstarva á jøvnum føti við aðrar tjóðir, so mugu vit eisini vera ein sjálvstøðug tjóð. Takk fyri og góða ólavsøku. Túsund takk fyri hasa ótrúliga góðu røðuna, Beinta. Og nú hava vit faktiskt bara eitt eftir á skrá. Og tit vita, hvør teir eru. Tit hava hoyrt teir fyrr í kvøld. Ja, og tað, vit fara at bjóða vælkomin aftur, tann einasti eini, Joe and the Shipboys. So gev teimum eina hond umaftur. Takk fyri. Takk fyri. Don't decriminalize, legalize everything. Don't decriminalize, legalize everything. It's my decision if I wanna get fucked. Here is my taxation. Drug dealers won't get sucked. Don't decriminalize, legalize everything. Don't decriminalize, legalize everything. Don't punish users, punish the abusive. Don't be losers. Don't be so intrusive. Don't decriminalize. Legalize everything. Don't decriminalize. Legalize everything. Takk fyri. Gott at síggja tykkum øll her, boy. Eg haldi, tað er viktigt, at vit kunnu standa saman um okkurt, sum er størri enn vit. Og hesin sangurin eitur If you believe in eating meat, start with your dog. Really play! What's that story for a cross? Too easy to burn up. Not killing is so convenient. You have a choice. Say don't. Scramble to get period. No, thank you. You may slaughter is murder. Your ignorance is cruelty. If you believe in eating meat, start with your dog. Takk fyri. 9 to fucking 5. A fucking shitty time. Never feel alive. The reason for hardcore vibe. The reason for hardcore vibe. The reason for hardcore vibe. The reason. for hardcore vibes. The reason for hardcore vibes. The reason for hardcore vibes. Reason for hardcore vibes. The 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 reason for hardcore vibes. Takk fyri. Life is great. You suck. Lazy fuck. Apply yourself. Your Facebook status brings us down. Your mom does all your dishes. Life is great, you suck. Okay, tit. Life is great, you suck. Clean your room, filthy boy. Please just stop talking. Don't kill yourself. Just fuck off. Life is great, you suck. Life is great, fuck you. Lazy fuck, apply yourself. Your Facebook status brings us down. Your mom does all your dishes. Life is great, fuck you. Clean your room, you filthy boy. Please just stop talking, don't kill yourself. Just fuck off. Takk fyri. Umskylda tit, men nú fara tit altso at banna. Tit fara at rópa "fuck you" saman við okkum, ok? Don't tell us what to do, fuck you! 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 Even though they don't look tough, they'll suck your cock clean up. When tell when the shit boys play rough. That shit hats, never get enough. Don't tell us what to do, fuck you! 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 Those crazy assholes ruin your day! So you best get the fuck out of their way! United by their shitty tape! That shit hats are here to stay! Don't tell us what to do, fuck you! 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 Don't tell us what to do! Fuck you! Don't tell us what to do! Fuck you! Don't tell us what to do! Fuck you! Don't tell us what to do, motherfucker! Don't tell us what to do, fuck you! Takk fyri. Tit. Hesin sangurin, hann fer út til øll tykkum, sum halda tað, at tit eru so fucking cool, stuðla ikki systeminum, og tit velja at siga fuck you við systemið við at sita reyvin ikki ein fucking skit og lata vera at stemma. Altso, vit búgva í eini fucking maskinu, og fyri at fucking niðurbróta hesa maskinuna, so mugu vit aktivt gera tað. Hesin sangurin eitur Pretend Serious. West Coast, East Coast, hip hop. Post-rock, rock, rock, hip hop. Never seen any pants. Step on coke at these heads. Yo! Fara tit at stemma næstu ferð? Fara tit? Tit eru, fara tit at stemma næstu ferð? Og tit har uppi. Tú, fert at stemma næstu ferð? Fara at stemma? Fuck you! Takk fyri. It won't get you to the top, but speak the fuck up. And don't apologize to assholes. Fuck them and their dark souls. Fuck fake ass friends. Fuck shitty trends. Keep your integrity, Mister Nobody. 'Cause you're not just a nobody, you're Mister Fucking Nobody. You're not just a nobody, you're Mister Fucking Nobody. No one wants you to sing, but you do your own thing. When no one believes in you, you stay true. Fuck all their lies, fuck shitty vibes. Keep your integrity, Mister Nobody. 'Cause you're not just a nobody, you're Mister Fucking Nobody. You're not just a nobody, you're Mister Fucking Nobody. You're not just a nobody, you're Mister Fucking Nobody. You're not just a nobody, you're Mister Fucking Nobody. You're not just a nobody, you're Mister Fucking Nobody. You're not just a nobody, you're Mister Fucking Nobody. Takk fyri. Ok, tit. Hetta er síðsta lag í kvøld. Umskylda. Eg orki ikki farin ikki meir. Tit mugu hjálpa mær, altso, eg eri so fucking móður. Tá eg sigi "Shit Boys in the house", so siga tit "Shit Boys", ok? Shit Boys in the house. Shit Boys. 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 Shit Boys in the motherfucking house. Shit Boys. Gonna fuck you up. Shit Boys. Gonna suck you up. Shit Boys. Gonna fuck you up. Shit Boys. Gonna suck you up. Okay, T. Shit Boys in the house. Shit Boys. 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 Shit Boys in the motherfucking house. Shit Boys. Gonna fuck you up. Shit Boys. Gonna suck you up. Shit Boys. Gonna fuck you up. Shit Boys. Gonna suck you up. You just got fucked by the Shit Boys. Shit Boys. Gonna fuck you up. Shit Boys. Gonna suck you up. Shit Boys. Gonna fuck you up. Shit Boys. Gonna suck you up. You just got sucked by the Shit Boys. Takk fyri okkum. Nú er einki eftir á vanligu skránni, men vit mangla enn eitt av tí viktigasta á hvørjum fundi, serliga hjá tjóðveldisfólkum, og tað er tjóðsangurin. So Nú hava vit fingið Bjørk at syngja fyri, men vit byrja bara, so øll eru við, ja? So vit vilja gjarna hoyra øll, so syngja hart við, hóast maskurnar. Tú alfagra land, mítt, mítt,